Татьянӕ Ольгӕмӕ нӕ дзуры, цыма йын нӕ хъусы ӕппын. Уый чиныгӕй йӕ сагъӕс суры, кӕд ын ӕй райхалид йӕ фын. Йӕ чиныг чи зоны цы хуындис, нӕ дзы уыд зондамынд нывтӕ. Кӕсынӕн чиныджы сыфтӕй нӕма уыд уый хуызӕн Сенека. Лорд Байрон Скотт уыдзӕн сын хъыг, фӕлӕ нӕ калдтой уый цур рыг. Уый уыд мӕ хур, Мартин Жадека, халдейаг зондджынты хуыздӕр, дӕсны фӕниртасджыты сӕр. Ивгъуыд хӕрзтӕй мысинаг азтӕ кӕцыдӕр базаргӕнӕг лӕг уыйӕрдӕм дард хъӕумӕ ӕрхаста ӕмӕ йын не скодта хӕлӕг. Татьянӕ ӕртӕ сомы мӕрдӕгӕй уый райста уайтагъддӕр, ӕцӕгӕй лӕвар кӕд балхӕдта, уӕддӕр уый ноджы расайдта кӕддӕр. Зӕххыл цы мбисӕндтӕ уыд, уыдон. Фондз петриадӕттӕ, стӕй грамматикӕ лыстӕг фыстӕй. Мартин Жадека, цард ӕвыдӕй. Ныфсдӕттӕг Татьянӕйӕн уыдис, сырдта йын хорз фынау йӕ рис. Тӕрсы Татьянӕ ныр йӕ фынӕй. Цӕмӕ йын рацӕудзӕн, цӕмӕ? Бӕргӕ, куы йӕ зонид йӕ зынӕй, уӕд цъусдуг фервӕзид ӕмӕ Татьянӕ чиныджы сгары, цынӕ, цынӕ дзырд дзы фӕлвары. Зымӕг, сӕлдон, дӕлимон, хъӕд, цъӕх арс, рыг мит, нӕзы, ӕвӕд. Фӕлӕ Задекъа дӕр цы мбары, кӕд ын ӕй райхӕлдта йӕ фын. Цыдӕр фыд хабар ӕмӕ зын кӕй цӕудзӕн, ууыл уый ӕнкъары. Зыдта йӕ уый, ӕрмӕст фын уыд, фӕлӕ йӕ хъуыдыйӕ нӕ цыд. Ныр уал сырх сӕуӕхсид йӕ къухы, фӕсхохӕй хъазыны ӕфсон. Уӕлхохмӕ хуры цалхы слухы йӕ фӕдыл номывӕрӕн бон. Уедзаг ларинтӕн сӕ хӕдзар ӕмӕ сӕм чинӕтӕ ысхӕццӕ. Уӕрдоныл, дзоныгъыл, бӕхыл фӕсте ма чи баззад зӕххыл. Сӕрӕй схъомпал сты адӕм, кӕуылдӕр баст куыйты рӕйынц, кӕйдӕрты зонгӕтӕ кӕнынц хъӕлӕба, худт, хъӕбыстӕ, пъатӕ. Ӕдде уазджытӕ лӕууынц, кӕцӕйдӕр сабитӕ кӕуынц. Ныставд, ныффӕтӕни, ныссардзин, ӕрцыд сӕм Пустяков ӕд ус. Гвоздин помещик уыд хӕдзардзин, йӕ адӕм та уыдысты хус. Скотинин дӕр ӕрцыд фӕрсылӕй, йӕ байзӕддаг стыр, чысылӕй, йӕ фӕдыл, ууыл нӕй ныхас, уыдис дзы Петушок, сылвӕс. Мадард дыккаг хӕдзар Буянов, пыхсылсӕр, худ зылынмӕ конд. Сымахӕн дӕр уыдзӕн зынгонд. Стӕй зӕронд советник Флянов уыдис фӕлитой лӕг, фыдгой, гӕртамхор, саугуыбын, Сӕлой. Йӕ фӕдыл уайтагъд Харликовӕн Масия Трике бӕхыл ӕрцыд цыргъзонд. Хӕрзӕрӕджы Тамбовӕй ӕрхӕццӕ, бур парикыл уыд. Стӕй французаг уыд йӕ гуырдӕй ӕмӕ зӕронд стихты мбырдӕй уый систа иу гӕлхӕрд куплет. Масия кӕм нӕ уыди поэт, фӕкодта уыцы куплет раууат. Куы йын фӕци йӕ царм фӕлдӕхт, уӕддӕр ын ӕй иннӕрдӕм ыздӕхт ӕмӕ дзы хорз исты нӕ рауад. Фӕлӕ кӕм уыди фыст Нинӕ, уым ныр уыдис Татьянӕ. Ӕрцыд ӕфсӕдты бадӕн ранӕй чындздзонты уарзон командир. Сӕрхызт сӕ мадӕлты хӕрамӕй куыд нӕ уыд сау диссаг йӕ сирд. Ӕрбацыд, ах, цы загъта ногӕй, уыдзӕн дам хорз музыкӕ полкӕй, булкъонӕй рарвыста сӕрӕй, уыдзӕн дзы кафт. Цӕрай, цӕрай! Гӕппытӕ райдыдтой фырцинӕй йӕ уӕлвӕд чызджытӕ. Фӕсыг сӕ дзырд, ӕрӕвӕрдтой сын фынг. Ӕрбадтысты лӕгӕй, ӕфсинӕй, ӕрбадт ӕмгары цур ӕмгар, йӕхиуыл алчи фтауы дзуар. Чысыл фӕсабыр и сӕ ныхас, ӕууилынц, чи сӕ уыд хӕраг. Уый хӕйттӕй хид-сӕфтӕ ӕныхӕй нӕрыди нуазӕнты зӕлланг. Куыд ӕфсӕст алчи хӕрд нуӕзтӕй, афтӕ фынджы гъдау ызмӕста, цъӕххаст, чыр-чыр, фырдзырд, быцӕу, ныр уымӕн мур худинаг нӕу. Фӕлӕ ӕвиппайд дуар байгом. Онегин, Ленский, уӕ Хуыцауы гайтма! Уазӕджы хынцӕг зӕронд ӕхсины сдзырдта райгӕ. Фӕйнӕрдӕм уазджытӕ хӕцынц, бынӕттӕ ног лӕгтӕн дӕттынц. Фӕци ныхӕй-ныхмӕ сӕ бынат, фӕфӕлдӕхт Таняйӕн йӕ ххуыс. Сӕгуыты удаист лӕппынау уайтагъд йӕ мидбынаты срыст. Ныккаст уырдыгмӕ, Цӕсгом судзы, йӕ зӕрдӕ ривӕйнаг рӕмудзы, нӕ хъусы лӕппуты салам, йӕ зӕрдӕйы схъыг. Хӕрам, куыд нӕ схӕццӕ йӕ хъуырмӕ цӕссыг, йӕ зӕрдӕ бахъӕрмӕввонг уыд, фӕлӕ йӕхиуыл хӕцын хъуыд, йӕ сӕрмӕ худинаг нӕ хӕссы. Ӕмӕ дзы иу ныхас ысхауд, ыстӕй уӕд бадти уым ӕнцад. Чызджы цӕстысыгтыл йӕ рыстыл Онегин ахуыр уыд, ӕрмӕст бынтон йӕ цӕстысындз уыдысты ӕмӕ сӕ ам дӕр нӕ уивӕрст. Тӕккӕ се рбадтӕн йӕ фӕстӕ Онегин уайтагъддӕр ысмӕсты, куы федта чызг мӕгуыр куыд рыст, уӕд мӕстӕй лалымау ныддымст. Ныккасти зӕхмӕ ӕмӕ загъта: Фӕлӕууӕд, Ленскийӕ мӕ маст дывӕрӕй райсдзынӕн ӕз раст. Стӕй фӕхъӕлдзӕгдӕр ис уайтагъд, уый уазджытыл ӕвзӕрӕй худт, уыд чи дӕлӕси, чи та тутт. Дзырддӕр ыл нӕй, уӕд уым сӕ фылдӕр кӕй федтой Таняйы нӕ рис, фӕлӕ ма уыдӕттӕм кӕй ӕвдӕлд, уӕд сӕ джаджджын чъири хъуыдис. Ӕцӕг сӕ фыдӕнӕн фӕцӕхджын, ныр сӕ цимлӕйнаг сӕн фӕцӕхдзӕн, хӕрдӕй-хӕрды хсӕнӕй хӕссынц, сӕ кӕмттӕ дзы зыдӕй ӕхсынц, гуырвидынц нуазӕнтӕй фӕд-фӕдыл, дӕуау гуырвидыцтӕ, дзидзи, мӕ уды буц нал хъуыд, мӕ зин, дӕуыл мӕ зарджытӕ нывӕндын, мӕнӕн ӕхцон уыди кӕддӕр, дӕ уарзтӕй разылди мӕ сӕр. Фӕхаудта сӕн авгӕн йӕ къӕрмӕг, фӕцыд йӕ гуыпп, ызгъоры сӕн, ӕмӕ дын уӕд Търикъе йӕ хъӕрмӕ ыслӕууыд куывдонты ӕхсӕн. Сӕрыстырӕй, дзырдмондаг рагӕй, йӕхицӕн маргъӕн хъӕлӕвзагӕй Татьянӕ уыд мӕрдгъуыз, Търикъе уӕддӕр ныллӕууыди уым хъен. Ныззарыд, сӕмдзӕгъд кодтой адӕм, кӕд уыд йӕ мӕгуыр зарӕг цауд, уӕддӕр ын радта чызг ӕгъдау, ӕмӕ дын анызта йӕ кадӕн стыр фырнымд поэт сӕрхызт, стӕй лӕвар кӕны йӕ фыст. Ныр хъуыддаг арфӕтӕм куы рхауди, уӕд ма сӕ чи уыди хынцӕг? Онегин акуывта йӕ рады, йӕ сӕрӕй нӕ иу ныллӕг. Ӕрмӕст сӕм бакасти рӕвдаугӕ, куы йӕ федта ӕнкъардӕй бадгӕ, куы йын федта йӕ маст, йӕ зын. Уӕд ӕм тӕригъӕдау фӕзынд ӕмӕ йын бакъуырдта йӕ зӕрдӕ. Уый нӕй, уӕд та кӕны мӕнг ми, фӕлӕ дзы мастисӕг кӕм и. Ныр уал йӕ цӕстыты цӕхӕртӕй Татьянӕйы зӕрдӕрӕвдыд ӕмӕ ныфс ӕссарӕгау уӕд. Ӕвиппайд се ппӕт дӕр ныххафтой. Чыртӕй афтид уатмӕ цӕуынц. Сӕрдмӕ мыдыбындзытӕ афтӕ сӕухизмӕ быдыртӕм тӕхынц. Хӕрдбузныгтӕ куыннӕ сты лӕгтӕ, сым-сым кӕнынц ӕфсӕст сыхӕгтӕ. Сылгоймӕгтӕй чи пецы раз, чи къуымы райдыдта ныхас. Лӕууынц та хъазӕн фынгтӕ гомӕй, ӕрбадт, ӕрулӕф ӕмӕ хъаз. Зӕрондтӕ, ног, ныллӕг, сылваз, уӕлдай йын нӕу, кӕйдӕрид комы. Йӕ къамӕй хъаст, ӕниу, цы дам, хъуыддаг нын нӕй, ӕмӕ куыд уӕм, нӕхи цӕмӕйдӕрты ирхӕфсӕм. Ныр дӕр сӕм кӕс, ныддаргъи хъаст. Зыдлӕгтӕй алчидӕр ныххӕфси йӕ бынаты. Фӕлӕ ӕвваст фӕзынди цай. Ызуарзын рӕстӕг, хӕрдӕй бӕрӕг кӕнын. Нӕ бӕстыл, нӕ хъӕуы ницӕмӕн сахат, Дӕсныдӕр вӕййы ӕхсӕн хатт. Ныр та уын сусӕгӕй уӕ хъусты зӕгъон, Гуымир-ӕвӕдз хӕрдӕн ӕгӕр йӕ койгӕнӕг ӕз дӕн. Фӕлӕ гуымирмӕ кӕд ӕнусты нӕ кӕны иу лӕг дӕр мӕсты, уӕд ма мӕ ныхӕстӕ цы сты? Ӕркодтой цай. Ӕрмӕст сӕ дзыхмӕ нӕма рцыд буз чызджытӕн хаст, хихӕфтӕ бахӕццӕ ис тыргъмӕ сӕ музыкӕ, ӕмӕ йӕ уаст уайтагъд сӕ дӕргъвӕтӕй ныззӕлыд. Ныууагътой цайкуыстыл узӕлын, уым Ольгӕимӕ ме рвад цыд, цыма йыл иу фау не рцыд, цы, Татьяна, Ленский, Харликова ӕмӕ нӕ тамбоваг поэт. Куыд нӕ уыд худӕг та сӕ фенд, сӕ фӕдыл ноджы Пустякова ӕмӕ сылвӕзлӕг Петушков. Ныр кафты сцӕрын, оф-оф-оф. Сӕрӕй мӕ дывыдон романы, ӕркӕсут-ма, ӕз дӕр мӕ ныфс дзӕгъӕлы бахастон албанау ӕскӕнын хъазтизӕры ныв. Уайтагъд ныдздзӕгъӕл дӕн мӕ фӕндты, мӕ зӕрдыл рӕфтыди нывӕндтӕ, куыд кодтон ме взӕрӕй кӕддӕр, кӕйдӕр рӕсугъд къӕхтӕм мӕ сӕр. Дзӕгъӕлы нал хӕтын сӕ фӕдыл. Ныр сын ӕз нал хъарын мӕ уд, ӕмӕ ӕцӕгдӕр афон у, цӕмӕй мӕ ми бӕстон нывӕндон, кӕнӕ мӕ фыстонг мӕстӕг, уӕлдай дзырд ма уадзон хӕстӕг. У вальсы кафт ӕрра, зынтасӕн лӕппулӕгау, фӕлӕ уӕддӕр кӕм ис кӕрон нырма сӕ вальсӕн, ӕрра зилдух кӕнынц къӕйттӕй. Онегин маст исынмӕ баххӕст, зӕгъы йӕхинымӕр, багъӕц, фӕцӕуы Олгъамӕ, цӕрдӕг ӕркафы уазджытӕм хӕстӕг, Ыстӕй бандонмӕ фӕдавы, цӕуылдӕр йемӕ дзуры рог, ӕмӕ минут фӕстӕдӕр ног сӕрзилӕн вальсы йемӕ кафы. Фӕкодтой адӕм ууыл дис. Фыдфынау Ленскийӕн уыдис. Мазуркӕ райдыдта, кӕддӕр-иу мазуркӕ не рад ӕрцыд, уӕд кафаг саглӕгтӕн сӕ хъӕрӕй рызтысты фӕрсӕгтӕ, хъӕрзыд схъиугӕ къӕхты бын уӕд астӕрд, фӕлӕ ныр аивгъуыдтой азтӕ, ныр кафӕм устытау уӕздан, ӕрмӕст ма хаттӕй-хатт йӕ ран кӕм амоны, уым ӕйттӕй кафынц, вӕййы ма уыцы ран ӕппӕт ныззылдӕй, рихийӕ гӕппӕй ӕмӕ зӕронд дуджы ӕййафынц, уӕууӕй, фыдмодӕ нӕм ӕрсис, ныры уырыссӕгтӕн сӕрниз. Буянов, ме фсымӕр, ссӕртӕг ӕмӕ та Ольгӕйы ныр дӕр кӕны Онегинмӕ куыддӕртӕй. Онегины цы хъуыд ӕндӕр, уый чызгимӕ фӕзмӕгау сиры, кӕны адджын ныхас Хаирӕй, нӕ йӕ уадзы ӕппӕлдӕй цух, куы йын фелхъивы йӕ къух, ӕмӕ цытуарзаг чызг дӕр буцау, уӕд кодта Ленски та мӕсты. Цӕмӕн? Куыд мӕ фтауы цӕсты, мӕнӕй цӕмӕннӕ кӕны аргъуц, фӕлӕууӕнт ацы кафт фӕуӕд, стӕй йӕ бафӕрсдзынӕн уӕд. Фӕсидтӕм ногӕй кафтмӕ, нӕу разы, цӕмӕн нӕу? Загътон, дам, ныхас Онегинӕн. Хуыцау, дӕ разы цытӕ цӕуы? Нырма ныхас, нырма хъуымызбыл у, нырма йын, уый сахуыр авдӕнхъомӕй сайын, цыфӕнды дзур, фӕлӕ нымай, дӕуыл ӕрцыд, ӕрцыди сайд. Йӕ бон нӕу ахӕм цӕф уромын, кӕны рӕузонд чызджытӕн хъаст, стӕй йӕ дугъоныл фӕраст сӕхимӕ иу тъӕбӕрттӕй. Сом ын ӕнӕсайд дамбаца нӕмыг фынау фӕсурдзысты йӕ хъыг.